Padolah dengan lah bismillah. Lai pulo nan dibaco. Oh, lai nak dapeklah kabarakatan dek kito di malam nan ko. Lamo hiduik dak iyo di dalam alam, carilah guru iyo wahai alim yang kiram. Wahai sudaro, andaklah danga, urang yang mukmin mandapek pangaja, karano usia dari alum, manatapkan hati, ka pahamlah kulimah. Ka tampek bagantuang iyo amal dan iman. La ilaha illallah iyo dijadikan jalan. Di jalan ka kampuang, dak ka Tuhan lah darohaman, nenek. Dagang batulak dalam itulah dah tompangan. Nak jangan sasai di simpang jalan, jalan basimpang lah kiri jo kanan. Siapo kito sangaiklah bacinto, kasih jo sayang, yai, ka Tuhan juo. Maanalah kulimah dalam pintalah dan jalannyo, nandai. Kalau pado guru dan lain nan lah bijaksano. Lai nak tantu Tuhan, dak iyo nak tarah ambo. Kapado guru iyo, wahai pintalah jalan. Urang manyambah siapo garan, atau ko tubuah lai, atau ko insan, atau ko nyawa, atau ko badan. Nan lain itu, nan lain ko lah kurang tarang. Sio lah sio sajo, dak iyo kito bardagang. Indak barabakal, dak iyo kumbali pulang. Kito lah nan mangato, la ilaha illallah, nananai. Malah nyabuik namo dalam Tuhan lah yang basa. Maknanyo sidiak di dalam pangana. Hakikat kan batua ka paham kulimah. Tampek bagantuang amal dan iman. Wahai sudaro, iyo lai ikhwani. Lai kapado lah iyo marusin, dilai pintak lah iyo lah kaji. Lai nak dapek lah iyo caramin. Oh, paliatan denyo diri, lai bakato lah iyo nyo sudah. Denan bajalan lah iyo baranti. Delai kaji lah iyo ka guru, delai paham lah disudahi. Delai paham kulimah, iyo kan dinalah pacik areh. Delai tando lah dak iyo kan bana. Delai tando lah dak iyo alamat. Delai mano iyo kini nan zat. Delai mano lah iyo nan sifat. Delai mano iyo kok nan nabi. Delai mano iyo lai nan isbat. Delai Tuhan lah dak iyo nan tidak, lah dikanduang lah dak iyo nyo jihad. Delai tidak dikanduang, iyo dek jihad lah dak iyo nan nampek. Olai salai kami kamitslihi, kasudahan panjang. Lai adopun pandang, lai adopun pandang, kasudahan tutuik. Lai kapado Allah, lai kapado Allah wahidatul wujud. Lah makna kulima, makna lah di kulima, lai nak jangan kucuik. Lah indakan pado, indakan pado, samato dek muluik. Lah apobilo kito, apolah bilo kito dihampiri mauik. Di ombak basapuang, di ombak basapuang, di angin batiuik. Ai dunia lah kalam, dunia adalah kalam, dek alam lah kucuik. Lai janji tabuliah, janji lah tabuliah, kok diganjua suruik. Lah dek apo bicaro, lai apo lah dek bicaro, lah kan kito sabuik. Oh, lai andak lah dai iyo pataju. Oh, lai paham lah dai iyo kulima. Oh, lai janjian lai ko sampai paai. Hai ko tibo lah dai iyo nyo aja. Masuak ko panuah. Ai babilang lah nak ko sudah. Sagalo lai anggoto. Lai ka samo lah danyo lamah. Lai talingo nan lah pakak. Oh, dek lah tidaknyo dek mandanga. Lai ko mato nan lah rabun. Oh, dek ko lidah nan lah patah. Lai dengan lah dai isyarat. Oh, lai dengan lah dai iyo isyarat. Oh, lai kito lah dai iyo mangana. Oh, lai apo lah dai iyo nan jadi. Oh, lai talih lah dai iyo kulima. Nanti ko dikato sapatah, dihimbau sahimbau, dilangkah salangkah, digayuang sagayuang, lai sahimbau sudah. Kito kan pulang lai kapado Allah. Napas di badan, di ateh lah di bawah. Lah itu nan jadi lai tali lah kulima. Ai adopun lah dai iyo nyo paham. Oh, lai urang lah dai iyo si arif. Ai makna lah dai iyo kulima. Nan lah jasam lah dai iyo di hati. Oh, jalan lah tarang. Kito wai lalui. Lah disangkah lah dek ka tingga. Lah diburuang lai ka dapai. Oh, lai sangkah lah dek ko tingga. Siapo kan mahuni? Oh, lah tapauik lah nan balantang. Lah takurang yo bakunci. Lai adopun lai nan jadi. Oh, lah adopun lah dai iyo nan jadi. Oh, lai asal lah dai iyo kulima. Iyo dari lah dai iyo pado nur. Hai Muhammad lah dai iyo yang gila. Barapulang kito di akhir kulima. Di akhir kulima la ilaha illallah. Selamat tubuah ditarimo tanah. Selamat nyawa barpulang ka Allah. Diakui Nabi masuak sarugo jannah. Bagitu pangajian di dalam kulima. Oh, di dalam lah dai iyo kulima. Oh, la ilaha illallah. Oh, lai wahai lah dai iyo sahabat. Hai ditolan lah dai iyo sudaro. Dari ai soal pangajian. Sakian dahulu dek kami baco. Sabagai untuak nan tasambuangan curito dari rekan kito. Yaitu dunsanak alang babega, konco nan lamo kalau dikiro. Tadi sudah iyo bersejarah iko namonyo. Yaitulah bulan lah bersejarah, manuruik agamo lah denyo kito. Yaitu bulan Maulid Nabi, yaitu ai junjuangan denyo kito. Yaitulah Nabi lah den Muhammad, pangulu sakalian ai alam nako. Di tantang iyo Maulid Nabi. Oh, den nan dek buni lah denyo tanyo. Nan mulo-mulo akan mamparingati Maulud Nabi junjuangannyo kito. Siapo bana iyo nan dahulu? Oh, den nan dak kalau lah nan dikiro. Siapo bana lah den namonyo, sarato yo den nan dek galanyo. Di mano lai kampuang ai halamannyo, sarato nan iyo jo nagarinyo. Alasannyo den manaulid Nabi, bagaimano pulo ai nan mangato. Itulah marusuah lah den manggamang dek dunsanak iyolah nan sudaro. Iyolah kami nan dek tarangkan sapanjang tanyo den nan tibo. Simak-simak iyolah dek kana bana, kini sanyatolah dek nyatonyo. Nan mulo-mulo akan mamparingati Maulid Nabi junjuangannyo kito. Setelah sakian ai denyo lamo, terpendam sejarah Nabi kito. Tumbuah pangana wakatu itu, di malam galap nan dek gulito. Tacinto kapado dek junjuangan, rindu ai bukan dek takiro. Karano dek junjuangan denyo kito, dek alah balipek tangan ka dado. Karano liau lah dek lah barpulang kapado dek Tuhan ai nan kuaso. Ado sabuah di nagari Mesir, di situ bana tajadinyo. Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, itu ai bana dek namonyo. Itu nan mulo-mulo mamparingati Maulid ai Nabi denyo kito. Oh, dek nan dek alah lah neko jaleh dek dunsanak tadi lah nan batanyo. Alasannyo dek nan lai manarangkan, danga ai danga dek kan pulo. Nak kami nan iyolah dek encerkan satu hai dengan ai parsatunyo. Man azima mauludi wajabat lahu syafaat di kamudian. Oh, harinyo kan ditarimo dari junjuangan kito. Arati daripado lah dek alasan, danga-danga bana dek sudaro, siapo akan mamparingati Maulud Nabi junjuangan kito, dek nan dek akan lah ditarimo di pahalo kamudian harinyo. Akan dibari iyo dek supaat di kamudian iyo dek harinyo. Oh, dek nan itu arati daripado alasan dek nan mangato, dek nan dek wahai lah nan sudaro, kok duo dunsanak denyo tanyo lah duo dek pulo lah dek jawabnyo. Iyo alasan lah denyo itu sabagai panguatkan denyo kito. Oh, dek nan dek alah dek kami jawab sapanjang ai tanyo lah dek nan tibo. Kok duo yo dek nan ditanyo. Ai lah duo pulo lah dek jawabnyo. Iyo denyo indak. Mangurangi kami pun lah tiado. Mangurangi kami ancak-ancak, mangurangi kami sio-sio. Kini di mano juo lah dek ka rancak, di mano dek bana lah ka eloknyo. Dek baruang iyo ai nan jo ari, kini lah batambah malam juo. Samakin dek laruik lah denyo malam, samakin pinonton lah langang juo. Iyo ai namun masih lawai. Tatap dilanjut ai dek kan juo. Tanyo iyo dek nan lah dek batanyo, baganti-ganti yo melah kito. Sakali dunsanak alang babega, sakali lang kisau akan batanyo. Di tantang sejarah Nabi juo. Oh, dek nan manjadi dek buah tanyo. Sabalun apo mamarentah. Wakatu nan di sano, karajaan sabalah timur siapo bakuaso? Karajaan sabalah ka barat, siapo nan bakuaso? Sabalah ka selatan, karajaan siapo manjago? Utara lah nyo kini, siapo juo dek manjago? Hai, tolonglah jawab, hai, kami lah nan batanyo. Lah jadi sado itu, kami mamasang tanyo, minta katarangan, oleh sasudah iko lah dipasang tanyo, jo irama nan lamo, jo irama opok bak kato nan mudo-mudo. Irama nostalgia tahun 82, hai Tomi nan japisah, nan punyo lah dek karajo, hai kami nan baduo, lah pandai dinyo pulo. Jo tapian dek dulang, hai jo geliang dek kapalo. Ingin ku menangis saat ku terpaku, mengenangkan nasib diri yang tiada arti, tak pernah ku nikmati megahnya dunia. Bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Aduhai Mak Neti. Hari-hari berlalu, hai bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini, hanya menanggung beban duka dan derita? Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini kami sadari, semua itu suratan langkisau dek marando kini. Tibo di malam, di malam kini, jo Roni Caniago punyo lah penyanyi. Usah nan tuo barkecil hati, mato mangantuak nak tahindar dari diri. Talabiah bana pemuda lah jo pemudi dek kawan ai. Nan jomblo-jomblo di malam kini. Anjuang di Lawi limo-limo. Tete pom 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 pom. Sahua di Rungka Jurumudi. Anjuang di Lawi limo-limo. Sahua di Bungka Jurumudi. Karang di Lawi dapek den timbun kawan ai. Nan bedo kok karam di dalam hati. Karam di Lawi dapek den timbun di saloi. Nan bedo kok karam bujang alun juo babini. Urang Pauah Pakudo Limo. Nan saikua pamutuih tali. Urang Pauah Pakudo Limo. Nan saikua panggigik tali. Urang Tabek Batu bakirim bungo dek kawan ai. Kok layu ajo apo kan awak ganti. Dunsanak Tabek Batu kok bakirim kudo dek kawan oi. diganti jo induak jawi. Pulo nasib Tungku. Tetereo, teteo. Dibagian pulo wan sodo. Sawah tabungka, jareh lah putuih dek kawan oi. Kasih dibao urang nan punyo. Itu ai urang caniago. Dahulu nan iyo punyo karajo. Maklum panitia remaja masjid anak yo den nan mudo-mudo. Yaitu nan anak mudo matah iduik dalam jomblo jo. Jangan lupo iyo giatkan taruih untuak musajik yo kito nan ko. Karano masjid lah denyo kito memang dibuek lah batingkek do. Dari umua 18 dek ka bawah itu yo den nan kiro-kiro. Bagitu dek walau lai nan laki-laki, walau dek kaum nan tino-tino. Dibariokan tak denyo kini. Oh, den nan di mukonyo dek basamo. Pasanan ati di dalam dado, basajuak dalam sikiro-kiro. Dibari bana irama nangko, olah si Ipang dek kawan punyo pokanyo. Di tangah malam, mato balinang, tabayang adiak di rumah gadang. Marambuih angin ka ganti kawan. Marambuih angin ka ganti kawan. Bacando pungkuak rindukan bulan, rawik jo ragam di paga urang. Rawik jo ragam di paga urang. Ai disiram dipatiak kawan. Lai disiram dipatiak kawan. Tasirok darah raso kahilangan, adiak bajalan jo lain tangan. Adiak bajalan jo lain tangan. Batin manangih raso ndak ka paham, raso den japuik den bao tabang. Raso den japuik den bao tabang. Niaik di hati lai ka sampai. Galak manih adiak di taman urang, saganggam janji nan kito ungkai, lai pamenan urang mambao. Lai pamenan urang lain nan mambao. Lah dirantang namuah panjang nan tuo namuahnyo maloyo. Kalau untuak nan tuo-tuo spesial hiburannyo. Lai nak kami lah denyo barilah barang sado nan takao. Walau irama lai urang Arab, walau irama urang Kairo. Ini sabagai lah esonyo untuak panjagokan mato. Lai karano lah Bapak Haji lai duduaknyo nan di mungko. Iyo adalah, iyo adalah. Adalah bilhiwi, itulah, iyo adalah, iyo adalah. Adalah bilhiwi, itulah. Ruhi hasadirun, albi fikir wala, albi fikir wala. Iyo adalah bilhiwi, itulah. Iyo adalah bilhiwi, itulah. Iyo adalah, adalah. dengan kawan kito tu. Zalmon nan tingga di siko. Ha, baso Arab. Zalmon, tabek batu. Ha, jadi baso Arab. Baso Arab. Kalau urang manyarakkan jaro jo baso Arab. Wajalana wasyarakah. Ha, artinyo? Jando serakan. Ha, kalau jalo tasangkuik jo baso Arab. Wajalana wa tasangkuti. Artinyo? Jalo tasangkuik. Ha. Ah, kalau disuruah dek kawan, ah, tajun ambiang aja. Wa tajuni wassalamun. Artinyo? Wa tajuni wassalam. Ha. Ayo takuik di buayo. Wa takuni nurbaya. Artinyo? Ambo takuik buayo, Tuan. Ha, dapek ikan. Ikan kalai. Kalai lah. Ikan pawe. Pawailul lillazi. Ada pe udang. Hudal lil muttaqin. Masya Allah. Keterlaluan. Kecek. Rhoma Irama. Ha, lah jadi, Bang. Iyolah jadi dahulu dari kami lah bado. Alah, rantang namuah panjang lah mungkin tambah jelo-jelo. Tapi kandak nan mudo-mudo diagiah saketek sajo. Iyolah pasanang di dalam ati lah dipasajuak lah kiro-kiro. Ojo Irama terpopuler. Viral iyo nyo juo. Oh, dibari lai nyo bana, nyo bana, nyo bana kandak lai nan mudo-mudo, nan mudo, nan mudo. Diparbanyak lai nyo maaf, nyo maaf lai, nyo maaf lai sabaleh jo kapalo. Lai karano lah panitia, ABG-ABG lai nyo sajo. Lai ko iyolah kandak dari kami iyo batua. Aku belum mandi, tak tuntuang, tak tuntuang, tapi masih ganteng juga. Ndak tahu diuntuang, ndak tahu diuntuang. Apolagi dak mandi-mandi, tak tuntuang lai, tak tuntuang, pasti bau ninduak jawi. Kalau gadis cantik yang lewat, awak aniang-aniang jingin. Kalau gaek-gaek yang lewat, awak senyum-senyum steknyin. Kalau nenek-nenek yang lewat, awak anto-anto sejinyin. Aku belum mandi, tak tuntuang, tak tuntuang lai iyo bau tarasi lah bantuak puntuang, lah bantuak puntuang. Apalagi indak mandi-mandi, tak tuntuang, tak tuntuang, pasti banyak lah denyo daki. Kalau gaek-gaek yang lewat, awak aniang-aniang jingin. Kalau gadis cantik yang lewat, awak minta nomor HP-nyo. Kalau janda-janda yang lewat, langsuang sajo awak kode. Apa kode? Hai. Jo Irama lai nyo Minang, nyo Minang, nyo Minang, Upi Isil lah bakarajo, lah bakarajo, lah bakarajo. Lah jadi lai dahulu lah dari kami nan baduo. Lah dirantang namuah panjang mungkin nyo bajelo-jelo. Dari kito lah dikandakan iyo, ai karikan kito. Ka alang babega, rang bari namo, tolonglah sambuang sasudah iko, jo lagu nan rancak, jo buah nan seru. Ndeh tigo ko mati satu, ndeh tinggalah duo. Mati satu, tinggalah duo. Lah indak tatahan asap narako, mintak babaliak ka dunia nangko, mintak babaliak ka dunia nangko. Lai kalau lah jaleh, tingganyo duo, ko mati satu, ndeh tinggalah satu. Ko mati satu, ndeh tinggalah satu. Sampai babaliak ka dunia nangko, bakaki ampek lai badan babulu, bakaki ampek bantuak cinaku. Kini anak ayam lah tingga satu, ko mati juo lai habih sadonyo. Ko mati juo lai habih sadonyo. Bakakinyo ampek, badan babulu, jalan marangkak ka dalam rimbo. Jalan marangkak ka dalam rimbo. Lai batang, lai batuang, jo batang talang samo bamiang kaduo-duonyo, lai samo bamiang kaduo-duonyo. Lah bungkuak pungguang, hai dek sumbayang, infak musajik bamaliang juo, infak musajik bahampai juo. Kainnyo basah dibao mandi, sasudah mandi dibao pulang. Sasudah mandi dibao pulang. Lai amal ibadah dibao mati, bini nan kameh dilamar urang. Bini nan tingga balaki bujang. Lai balah, lai balah karambia mudo, lai nan sabalah makan dahulu, lai nan sabalah lai makan dahulu. Bakaja-kaja ka pintu sarugo, tukang silawan nan paliang dahulu, tukang silawan dapek nomor satu. Kacimpuang pamenan mandi, lah kucikak pamenan kako. Lah manjadi lah tradisi, lah samo tukang lah nan curito. Lah iko lah garanyo dari kami nan baduo. Gara-gara lai jo kawan lah dikadai lah basamo-samo. Kawan kurang saya alah lapau diambiak minum kopi bagulo. Otak mambubuang ka langik hijau. Rokok kawan basantuang juo.